Jadi pintor ro parhata ni aha i, i protes, santabi raja nami, tu hamu angka hulahula nami, tulang nami, ba sipasahaton, ai somba ni adat do na, ai di na toho i do baen na husungkun ketua i. Ba siprotes bayon nangin na rangku alana hea hubege, aha do ia sinamot ni borumu sipasahaton nami. Alai ndang huboto do ate naung mangalua dia ni, mangalua. Ndang dope. Semoga, bar, bar. Itu sih, semoga. Iya, toh. Ndang, ni, on dope ni, aha. Ai tanggal 25 ma aha non. Pamasumasuon. Alai, alai. Godang tong songon i ma ketua kan. Somba ni, somba ni. Apa ndang na pasahat ma tu ni sudah. Oh, ma. Jadi pandohan i agak beda, lain tong do laos i. Artina biar masalah kebenaran lah, benar. Sebenarna na paling betul na i dia. Ai kan i. Jadi kan dia sinamot ni boru ni raja, on ma raja nami. Ni alai asing sude ni ampang na opat pe do. Pasahaton nami na di gora-goramu di jembelinna. Jadi, Iya, tu si Odo, iya, hanya senior maksudnya. Ai na so tu silak hamu do si marpanungkun. Masalah nga huboto, cuman masalah kebenaran na paling benar do tong. Molo nga huboto hona sungkunonmu be. Na huboto i ma na pasahat ni natuatuan. Alai basa diprotes parhatana, parhata ni halak i tong. Ai molo huboto hona protesanmu disi. Boru do hita bucik lalai si marhua gede ma. Ai boru jadi boru protokol. Ai pasahat ai songon on hubunganna. Ai anggo adong hubunganna ndang pola. Ia molo didok di pesta songon i. Pasahaton nami raja nami somba ni uhum somba ni adat. Torus terikul tangan. Oh, mata unga dulu. Ah, si terpadu-padu. Ai, ndang dohononku songon i naung manjolo patu-patu. Ai, alana jolo, nunga binoto i ningon. Alana naung huboto do antong, i jolo niba dope boru niba. Didokkon songon i. Santabi do. Ulaonta ditaruhon jual do, sadari on do taruhon nami boru nami. Sinamot do pasahatonmu, torus do. Oh, iya, iya. Ai tong do, marmasan-masan do rohangka na maju do jolo. Tidak do nangkon, ai huta ni paranak ulaon, alai. Adong muse. Dikit tangga, adong muse. Oh, i do, i do mambaen. Ah, dia na sombang, ah, ya, sombang. Nga jelas benang boru niba i huta ni paranak. Nga i jabuna, nga i jabuna i. Nga i jabuna, alai tarjou muse, antar taruhonon muse tu jabu ni ise muse taruhonon. Nga i jabu ni paranak boru niba. Aha ma taruhonon. Alai songon i ma nang na mase songon i bagak-bagak i do. Marsibuha-buha i nga, ro marsibuha-buha i, alai nga i jabu ni paranak ulaon. Nga i jabu ni paranak. Sarapan, molo anak atau sarapan nama goarna. Sarapan do goarna. Sarupa do songon i ba. Martolu ayam so na adong di hita. So na adong martolu ayam. Alana butuh boleh hita. Manggoli sinamot do hita, marhata sinamot. Jadi so marhusip do anak ka jolo tulangta. Tulangta do hula-hula tolu. Ai pensahan ni ulaon, hula-hula do dohot tulang. Tulang na dua i do ni. Olo. Jadi, ai do. Molo sai martumpol ni. Molo di Bandung antong, agak-agak ni mamurik tu hita. Olo ba, oh, alang ba. Mandapot jambar i. I do, Pak. Ada. Jangan tong, ah, barangnya. Kami nana marsigai orang. Abe berekku do, boy. Kecil tidak ada lagi. Mana kita asal? Beta, beta, beta. Ah. Ai ma jo i masalah martule marhite hatuaran na pola, ndang na pola na masalah i. Ndang na masalah i. Na balik-balik antong naung di huta ni paranak do i. Ai parmasuk ni juga dong pe sebenarna molo didok na, taruhon jual inna. Jual i boru ni boru on do na binoan sebenarna masuk di parboru. Tandok na. Tandok ni parboru. Boru na tu jabu ni alana. Ai didok taruhon jual. Alai anggo ison. Annon ma parpudi. Ai di ro ma nangkin aha ni parhata sitanggang i. Ai boha do ulaon sadari do, ai alana molo so ulaon sadari do, ai atik na saminggu nai pe ma on nami au ro. Ai denggan baik. Ndang i dokkon antong taruhon aha, aha do kan. Besok atik na saminggu nai na ro hamu jadi saminggu nai hotel hamu. Ulaon sadari antong i ma na. Hotel pun. pesta, molo laho tu pangopian, godang do. Godang do laho tu pangopian, molo laho. Godang do penilaian adat on hanya untuk mengikuti na binegena imana. Filosofina do dia ndang diboto. Ai sarupa pe songon aha. Ai sude do boto pas. Molo manjaha. Molo manjaha tong. Kadang-kadang na kurang. Ima jo. Alai molo ndang manjaha, sangkababa do ndang tolap au i. Alani aha? Songon na didokkon i do. Ise barani molo toal, toal didokkon molo hata Simalungun, manggarang, mandok hata umpama. Berarti na niulahon tong di bagasan angka kehidupanna i do tong aha, realitana. Ai parngoluhon i. Ai parngoluhon i do naung masa. Songon bagot na marhalto ma inna tingting do bean. Alai anggo songon langka ma tong ketua, memang mulai di rajin madayak ma. Anak boru lah. Mandas madayak do. Aboi. Aboi. Ndang, maksudku saleleng on kan sibuk do ibana di dunia-dunia materi. Ayo, ayo ma bahasa oge. Unang dibaen bahasa niba i dipanetehi, gabe salah annon. Ai di huta na lain na marbeda muse ngarti. Dipelintir. Dipelintir muse. Nga jo ma paradaton iba jo, jala jo ma. Marada suarana, suarana berarti. Sering itu ada tinggal, betul. Isi ro ai. Udah modo. Ai pasti ya. Kalau kau soal itu, apa ya? Karena perlu bikin kalak baru, belum pakai tosin, tapi minimal dia tulisan, alai ini adong tutu. Jadi sama mati tentang lain. Alai Artina masih sada sisi, bawa di luar sana. Au ma, tona, baen ma tu au. Jam 5 juak ulaonna. Ndang ida jam 5 juak ulaonna. Ai martumpol pe isi do. Manjalo pasu-pasu isi. Ndang iboto i rumah ni jabuna i, na dompak dia pintuna. Tu dia pesta. Alai molo dihabatahon, anggo na jolo bolon gogok do tangga ni jabuna. Atu be. Jadi adong do boa-boa di halak on, ma manjai di halak i. Tapi na jai, laho do. Ida balinna, ai na so hea do itanda jabu i. Ai jabu ni besanna on. Jadi terjadi ma, dung laho halak i tingkir tangga, mulak ma une. Ipaulak ma sian ma pinahan sian motor ni parani, paulak ma. Ima tong secara harfiah do molo didok tingkir tangga i. Jadi molo partangga gonak ma nuaeng. Hape nga iambil anak ni paranak bogas ni boru niba. Anak kami dari jabuna kan? Beda dengan tu huta. Baru gabe tu selangkangan bogas ni boru niba. Pedang begitu, au pornotik asal anu tu. Beda dengan buti. Ya, jabuna kan kita ya. Baisata, partangga gonak do i. Hape nga sanga iambil nga ni pestahon. Bagaro hatuba ni sia. Ai maroro, jebo hama i. Bola. Di kali pagulang-gulang hatuba na saksi atau mambaen. Udah mangukir jabu i. Na masuk ke tu. Ai sudah ia tong jolma batu. Hatuba. Oh, na masuk ke tu. Jangan di kerajaan lah, Mat. Diperboru do sude ulaon. Alai nga ndang adong. Jangan di kerajaan di. Diperboru do sude ulaon. Mulai sian awal ulaon disi do sude. Oh. Akan ndang isungkun amangboru, ai partangga ganjil, partangga ndang isungkun. Jadi kira kan terlanjur bagai. Ro ma parboru nai tu helana, laho tingkir tangga. Bah, tangga gonak do bang i, waduh. Hape nga jadi borunta tu imana. Campur. Ia mu boru nami. Ia mu boru nami. Siseke, sisuru-suru. Tangkas jongjong ulaonta. Dari hamu. Hatahon hamu. Anak ni raja do hamu, hatahon hamu anak ni raja. Sada hamu boru i, perwakilan, perwakilan. I do, i do to. Molo anak ni raja do hamu, hatahon hamu. Dia do haroromu. I do, baninna. Ndang barani paboa tangga gogo. Boru nami. Jadi huta nami na jolo songon bagaga. Miak ni jolma i masih biaksa i baen. Jadi holan itetekkon tu dugul-dugul, kon martolbaga torus. Adong do huta na songon i. Ai na jolo memang ipaseget-seget do jolma hatoban. Hatoban, ipagodang-godang. Jadi songonari angka na so dok hela ma termasuk idokkon ma hatoban manai. Jadi dipercantik ma. Na jolo molo sonduk hela inna do. Hinomit do idok na jolo. Na hinomit do huta on i. Sonduk hela. Ditamba sonduk hela. Ditambai ma aha muse. Tabo-tabo ma sonang, unang apala pakasar. Ai maranak pe puang pinahanna puang. Kau lerro raja ni huta i. Weh, hatoban. Ninna bagak na i tangkup i. Bagak bae, laho mangalju lomo-lomo kau inna. Ba tinggal. Pokokna mate ma hape hatoban ninna. Pernah ma hatoban. Bang jampuru. Sudah ni sudah ma. Ai iba na ba jolma torus aha do. Unang sampe di simatuana tinggal. Unang sampe simatuana tinggal. Kan jelas do. Ai sebenarna molo tu anak Batak laho. Ai bayangkon hamu ma na simatua tinggal. Kan merdeka. Hape molo anak ni raja, penguasa ro, ndang dikuasai. Molo dapot rohamu nang aha kan? Paham? Ai si aha do kan i, sian dalil. Ai ajari hami hatoban alani simatua ni tulangku inna. Tulang dua. Tulang. Tulang ni tulang dua. Tulang mertua tulang dua. Ai ompungmu nama i ningku nga bongkak ulungku putih perasaanku. Kope, kope, kope. Paham ini lae ini. Paham ya. Orang dia juga dia dulu kan di sini, ya, lawan dari sini. Beng, kopi, Beng. Tahun berapa dia di sini? Duluan dia. Aduh, kalau ngidokkon pang di hita na jolo, memang ngeri. Jadi na jolo tong, ai do kan bolo huta. Tiap huta adong do boru na tua-tua, adong do boru ni ampuan, adong do boru tua. Jadi marmacam-macam do boru. Jadi molo songon dia do molo boru ni ampuan. Molo boru ni ampuan, adong i huta, i hutan boru ni ampuan. Ndang, alai ndang boru Tambunan hamu. Ndang na hamu na solhot boru Tambunan. Boru ni ampuan ma i molo tinggal di hutan. Ai anggo borumu do na solhot boru tubu do i. Alai molo adong ma muse anak ni mambuat borumu manunduti ma sian keluargana, idok ma gabe ho ma, ima borumu i, ima parjolo i, ima boru na tua-tua. Ia anggo ndang manunduti non i ndang di sian dia dalan ni boru na tua-tua. Nga ro do anakkonna muse, ia alak ma baru mangulakkon bah. Ndang balga tiang ni, ma balga tiang ni sopok, ma gabe boru na tua-tua, gabe nama boru na poso. Anggo so mangulakkon i manang adong boru na tua. Adong boru na tua-tua. Tinggal na. Jago boru nami. Ya, Bi. Bah, hamu boru nami dapur i, bah, nga torus be. Na uli. Baen hamu ma amang raja nami. Adong do sidohononmu. Anggo ndang sai langsung masuk kita ruang eksekusi. Gabe jala horas ma, gabe jala horas ma raja nami. Gabe jala horas, mauliate ma di hamu di saluhutna. Raja ni boru nami. Tarlobi ma di hita amanta raja na adong di lapo partungkoan. Di parmituan, na manginum ais tio-tio dohot kopi na las. Songon pandok ni na tua-tua ma sidohononku tu hita saluhutna.